қалай жарамасың ба? Жақсы жас ба? Ол кеше қыз не қылды айтқандай? Ой, қойшып кетті ғой, тамам ба? Жетелеуіне болмай. Десе ол сөйтіне, кеше де телеграмдан не, стикер жібере бересің? Мен сені төске жібергенде стикер жібердім ғой. Сен стикер жібергенге мен стикер жібердім да. Мен сені жібергенге менен жібердім стикер жібере бердім фильм. Ол қалай болды? Стикер жібергенге мен стикер жібердім. Ол стикер жібергенге ол қалай болды? Арадан бір сағат өтті. Ой, Зора, неге стикер жібере берсең, жібере бермесе? О, мен сені жібергенге жібердім. О, қалай о, мен сені жібергенге, мен жіберіп тұрамын ғой. Болды, сен жіберген. О, мен... Кеш болды. Зора, стикер жібере бермесе? Сен жібердім ғой. О, яқсы, ұйқы яқсы бол. Ұйқыладылар. Зора... Түсінді. Зура, стикер жібере бермесе? Сен жібере бермесе қоя ғой, ол жетер стикер. Ол сен жібергенде жіберді.